Defnyddiwch frwsh neu unrhyw eitem i wneud limbo oddi tano. Gallwch ddefnyddio'r wal i'ch helpu cadw'r frwsh yn wastad. Cyfle i'r teulu cael hwyl efo gilydd.